everyone, welcome back to my YouTube channel. Thank you all so, so much for always watching my YouTube, always supporting. Obrigada barak loos ba imi hotu ne'ebé mak haree husi Timor, haree husi South Korea, haree husi America, Australia, UK, and everywhere in the world. Thank you all so much for watching this video. I ba imi sira ne'ebé mak iha ne'e hodi atu aprende inglés hamutuk ho ha'u, welcome back to my YouTube channel. Ne'e pasti imi haree tiha ona ha'u-nia video ne'ebé mak ha'u upload semana kotuk nian, ne'ebé mak ha'u hanorin imi atu aprende oinsá atu pronunsia liafuan ne'ebé mak ho TH iha inglés ho dalan ne'ebé loos. Ohin loron ita sei kontinua aprende oinsá atu pronunsia liafuan sira seluk iha inglés ho dalan ne'ebé mak loos. So, kontinua haree se imi interese, oke? By the way, ha'u-nia alin Nelson, nia korrije ha'u katak ita wainhira dehan pronunsia ne'e sala, maibé ita ko'alia loos ne'e pronúnsia. So, ha'u sei ko'alia pronúnsia, ladún hatene nia mak loos ka ha'u mak loos. So, imi sira ne'ebé mak Tetun ne'e imi-nia língua primeiru, favór komen iha kraik, hodi ajuda ami, hodi komprende oinsá atu ko'alia liafuan ne'e ho loos. So, imi pasti penasaran loos, ohin loron ita sei aprende liafuan ida ne'ebé loos. So, kontinua haree, oke? So, ohin loron ita sei aprende oinsá atu pronunsia liafuan ou verbu iha inglés ne'ebé mak hotu ho ED. Ha'u foti tópiku ida-ne'e tanba ha'u haree husi ha'u-nia video semana kotuk nian, imi barak loos mak halo komentáriu hodi husu kona-ba ida-ne'e, entaun ha'u rona imi-nia komentáriu hodi halo video ida-ne'e, ne'e para bele benefísiu imi sira ne'ebé mak hakarak atu aprende. So, liafuan iha inglés ne'ebé maka hotu ho ED, ne'e sira-ne'e ita bolu regular verb past tense, ida-ne'e mak ita lee ho ED. Agora, iha ne'ebá ne'e ED ne'e oioin de'it, tan ne'e mak imi konfuzaun, ema konfuzaun, nia konfuzaun, ida-ne'e konfuzaun, ne'e normál, ne'e normál. So, kontinua haree para bele komprende. So, iha inglés, verbu past tense ne'ebé mak hotu ho ED ne'e, sira klasifika ba kategoria tolu. Primeiru mak ida-ne'e, segundu mak ida-ne'e, terseiru mak ida-ne'e. So, agora ha'u pronunsia kategoria tolu ne'e ida por ida para imi bele hatene. So, primeiru ne'e, ninia sound hanesan ne'e. T, T, ya. Agora, segundu ida-ne'e ne'e, nia pronunsia hanesan ne'e. D, D. Agora, terseiru, ita pronunsia hanesan ne'e. Id, id. Agora ha'u fó tempu imi para imi pronunsia lalais took. One, two, three, go. Yeah, good job. Pasti gampang loos ka lae. Agora, tuirmai, tuirmai ne'e importante lahalimar. Oinsá imi bele hatene verbu ida ne'ebé mak tama ba kategoria ida primeiru ne'e, segundu ne'e, terseiru ne'e. Kontinua haree tanba ita iha ne'e atu aprende ida-ne'e. So, verbu ida ne'ebé mak tama ba kategoria ida T, T sound ne'e. So, verbu ne'e ne'e hotu ho letra ne'ebé mak bolu voiceless. So, iha semana kotuk ita aprende ona voiceless mak saida, voiced mak saida. Ba imi sira ne'ebé mak haree ona ha'u-nia video ha'u upload semana kotuk, imi pasti komprende. Mas ba imi sira ne'ebé mak seidauk haree, ha'u rekomenda imi para imi bele haree, maibé labele ida agora ha'u esplika lalais de'it iha ne'e. Voiceless katak bainhira ita lee liafuan ka letra ida, voice ne'e la mai husi garganta, maibé prodús husi ibun tutun de'it. Ida-ne'e mak sira dehan voiceless. Verbu ne'ebé maka sound hanesan T. Ida-ne'e verbu ne'ebé mak hotu ho letra ne'ebé mak voiceless. Agora, imi pasti konfuzaun nafatin. Letra ida ne'ebé mak ha'u lee, ha'u sente bele voiceless ka voiced, maske ha'u esplika loos tiha ona, loos ka lae? No problem, no problem. Ha'u sente katak moris ne'e komplikadu tiha ona, ne'ebé di'ak liu mai ha'u esplika halo fasil para imi komprende lalais. So, se imi sente loos, komen iha kraik. Oke, atu halo fasil, ha'u hakarak imi hafal letra P, letra S, letra K, letra F, letra SH, letra TH, letra CH, letra JH. Oke? Imi hafal letra sira-ne'e de'it. Agora ita uza ezemplu took para imi haree took oinsá atu pronunsia. So, ita uza verbu ne'ebé mak hotu ho letra P. Verbu help. So, ha'u sei lee verbu help ne'e iha past tense ho sound T. Oke? Se la sound T, entaun ne'e sala boot. So, ha'u lee agora, imi rona halo didi'ak. Helped. Helped. Ida-ne'e mak loos. Se imi durante ne'e pronunsia helped ou helped, ida-ne'e sala boot. Ne'ebé di'ak liu imi prevene kedas hodi pronunsia hanesan ne'e, tanba imi lakohi atu hatoman an ho dalan ne'ebé mak sala. Ne'ebé di'ak liu imi hatoman an mak helped, helped, helped. Agora ha'u hakarak imi mak pronunsia. Go. Good, very good. Maibé ba imi sira ne'ebé maka seidauk konsege, no problem, kontinua pratika ne'e ka. Agora tuirmai ita sei uza verbu ne'ebé mak hotu ho letra K. Verbu ida-ne'e. So, rona halo didi'ak, agora ha'u pronunsia. Work. Verbu ida-ne'e hotu ho letra K, entaun ninia past tense ne'e ita lee t, hanesan ne'e hotu. Worked, worked. Ok? So, ida-ne'e maka ezemplu segundu nian. I ha'u hakarak atu informa de'it ba imi, se imi konfuzaun ho ED iha help ne'e nia kotuk, entaun hanesan imi ignore de'it ED ne'e, tau fali T iha P nia kotuk para fasil ba imi atu lee helped, helped. Ida-ne'e foufoun ha'u lee, ha'u halo hanesan ne'e. Ida-ne'e ajuda ha'u. Ok, agora, ha'u hakarak fó fali verbu sira seluk ne'ebé mak hotu ho letra sira ne'ebé mak ohin ha'u haruka imi hafal, para imi agora koko took, ya. So, favór koko took verbu ida-ne'e, verbu ida-ne'e, verbu ida-ne'e. Go. Nice! Ba imi sira ne'ebé mak sente sei difisil, la iha buat ida, imi koko rona took, ha'u hodi pronunsia took, ya. Laughed. Ita lee laughed. Maski verbu ne'e hotu ho letra G ho H. Maibé tanba nia sound ne'e F, entaun ita lee hanesan t, ya, hanesan hotu laughed. Agora tuirmai, watched, watched, watched. Hanesan de'it, ya. So, imi rona halo didi'ak para imi bele halo tuir. Agora, verbu tuir fali mai, finished, finished, finished. Ya. Agora, ha'u hakarak imi halo tuir tan dala ida took para imi mais ou menus agora ne'e imi atinje ona ka seidauk. Go. Wow, wow, wow. Parabéns ba imi sira ne'ebé mak konsege atinje balun ona. Parabéns ba imi sira ne'ebé mak atinje hotu kedas i parabéns mós ba imi sira ne'ebé mak koko maibé seidauk atinje. Ha'u parabéns nafatin ba imi tanba imi hakarak atu aprende. Ya, so good job. Ha'u só rekomenda imi kontinua pratika tanba liuhusi pratika mak só imi bele. Agora ha'u hakarak atu halo fali fraze ba liafuan ida-ne'e ho ida-ne'e. Ne'e para imi bele hatene oinsá atu lee liafuan ne'e iha fraze. Tanba iha vídeo semana kotuk nian mós imi husu ona ha'u dehan, mana se bele karik halo fraze barak para ami bele pratika hodi hatoman ona. So, mai ita pratika ho fraze ida-ne'e. Ha'u sei lee uluk, depois imi lee tuir, oke? My mom helped me yesterday to cook. Agora, go. Nice, very good job. Ba imi sira ne'ebé mak sente sei difisil, la iha buat ida, ita iha fraze tuirmai ne'ebé mak imi bele pratika nafatin para bele ajuda imi. So, I worked at Timor Plaza last year. So, agora ha'u fó tempu ba imi atu pronunsia ida-ne'e. Go. Good job, guys. Good job. I'm so proud of you guys. Oke, parabéns ba imi hotu ne'ebé maka pratika ona. I ba imi sira ne'ebé mak konsege atinje husi fraze primeiru to'o segundu nian, komen took iha kraik. Ba imi sira ne'ebé sente difisil nafatin mós komen took iha kraik para ha'u haree took. Oke, agora. So, ida-ne'e mak kategoria primeiru nian, dala ida tan ha'u fó hanoin ba imi atu hafal halo didi'ak letra sira ne'ebé maka ha'u fó iha ne'e. So, kada verbu ne'ebé mak hotu letra sira-ne'e, ninia past tense ne'e imi lee ho t, ya, nia sound hanesan ne'e. Agora ita tama ba kategoria segundu. Maibé kategoria segundu ne'e ita sei esplika naruk liu, ne'ebé ha'u hakarak tama ba kategoria terseiru nian uluk tiha lai, depois mak ha'u esplika fali kategoria segundu nian. So, kategoria terseiru ne'e fasil lahalimar. Tanba imi hafal de'it letra rua de'it. Letra T ho letra D. Ezemplu, verbu ne'ebé mak hotu ho letra T, imi lee hanesan ne'e, id, id. Verbu ne'ebé mak hotu ho letra D, imi lee id. Hanesan de'it. So, agora ha'u fó ezemplu verbu ne'ebé mak hotu ho letra T. Verbu ida-ne'e. Visit, visit. Ida-ne'e hotu ho letra T, loos ka lae? Agora, se imi lee past tense, visit, entaun imi lee visited. Visited, ya. Se ha'u lee hanesan ne'e, visited. Ida-ne'e tanba ha'u toman American accent. Ba imi sira ne'ebé mak toman Australia ou UK, imi bele lee visited. It's okay. Ba imi sira ne'ebé mak toman American accent hanesan ha'u, imi bele lee visited, ya. Importante mak ida id, ida ikus ne'e loos. Visited, visited. Agora ha'u hakarak fó tempu fali ba imi para bele pronunsia liafuan ida-ne'e. Go. Oke, sé mak toman liu pronunciation UK, Australia nian, komen iha kraik, i sé mak toman pronunciation American nian hanesan ha'u, komen took iha kraik. Sé mak toman American nian, high five. I ha'u hakarak iha ne'e atu hatete de'it katak Inglés sira-ne'e, imi toman Amérika, UK, Austrália, laiha buat ida, importante mak imi bele ko'alia loos para ema bele komprende, oke? Agora, verbu tuirmai ha'u sei uza verbu ne'ebé mak hotu ho letra D. Ezemplu, verbu ida-ne'e. Attend. Ne'e ita lee nia past tense hanesan ne'e. Attended. So, agora ha'u hakarak fó fali tempu ba imi para imi pronunsia liafuan ida-ne'e. Go. Nice, good job. Ne'e easy loos ka lae? Ida-ne'e ba ha'u foufoun ha'u aprende mós ida attended. Ida-ne'e easy la halimar. Ha'u-nia rekomendasaun ba imi, bainhira imi atu pratika liafuan sira-ne'e, halo favór labele pratika dala ida de'it. Pratika 10 kali. Liafuan hanesan 10 kali. Ezemplu, attended, attended, attended. Ya? Ne'e para imi bele hatoman an imi-nia ibun. Oke. Loos ona, agora ha'u hakarak halo fraze. Hakarak halo fraze. Sé mak gosta bainhira ha'u halo fraze, komen took iha kraik. Oke, so fraze primeiru mak ne'e. Ita uza verbu ne'ebé mak hotu ho letra T. So, let's go. I started my YouTube channel last year. Agora ha'u fó tempu ba imi, hodi pronunsia took. Wow, parabéns ba imi sira ne'ebé mak konsege pronunsia loos, ba imi sira ne'ebé mak seidauk. Mai ita koko took fraze segundu ida-ne'e, sé mak hatene, ida-ne'e imi bele atinje ona. Ida-ne'e fraze mak ne'e. My mom visited me yesterday. Go. Nice, parabéns ba imi sira ne'ebé mak konsege hodi bele pronunsia ezemplu kedua ida-ne'e. Agora, ezemplu tuirmai, ita uza verbu ne'ebé mak hotu ho letra D iha fraze ida-ne'e. I attended Mana Juliana's mentoring program last week. Agora fó fali tempu ba imi atu pronunsia liafuan ne'e. Go. Nice! Pokoknya, parabéns ba imi sira ne'ebé mak konsege pronunsia husi fraze primeiru to'o fraze terseiru nian. Parabéns ba imi sira ne'ebé mak sente difisil nafatin, kontinua pratika, tanba liuhusi pratika mak ita bele. Agora, ida-ne'e mak kategoria terseiru, fasil halimar, imi hafal de'it mak letra rua de'it. Letra rua ne'e, imi haree iha verbu ne'ebé de'it nia kotuk, entaun imi lee nia past tense ne'e ed, started, visited. Agora ida-ne'e mak kategoria terseiru nian, kona-ba kategoria segundu nian, ida-ne'e sei lori tempu naruk atu esplika, entaun ha'u sei esplika fali iha vídeo tuirmai, tanba ha'u lakohi atu halo vídeo ne'e naruk liu, tanba se lae, imi sei haluha fila fali saida mak ha'u hanorin iha vídeo ne'e. Ne'ebé ha'u halo vídeo ne'e barak de'it para imi bele hatene i memorize hotu saida mak ha'u hanorin imi tiha ona. I ba imi sira ne'ebé mak sei interese atu hatene kategoria segundu nian, hein vídeo tuirmai ne'ebé mak ha'u sei upload semana oin nian. So, obrigada dala ida tan ba imi sira ne'ebé mak konsege haree vídeo ne'e husi primeiru to'o hotu. Agradese ba imi, ba imi sira ne'ebé mak gosta vídeo ne'e i sente aprende buat ruma ona, halo favór komen iha kraik para ha'u bele hatene. I ba imi sira ne'ebé mak seidauk subscribe mós, halo favór subscribe agora, tanba ha'u sempre upload vídeo sira hanesan ne'e para bele fó benefísiu ba imi haree-na'in sira, tanba ha'u ema ne'ebé mak gosta haree ba imi-nia komentáriu, depois halo vídeo bazeia ba ida-ne'e para bele fó benefísiu ba imi, tanba vídeo ne'e ha'u halo ba imi hotu kedas. Thank you also so much for your support. I love you all so much and I will see you all next Sunday. Bye. Mwah.